Kiumbe giokwegerera abarimu county ya Nyamira gya Kuppet abo Jumapili nige kiumbe kiugwetera umuriki bwemeroberio oyu kurwa obisi Evans Matuga ara abarimu bande asoko mocha egati abarimu abanene abo bagosaba abarimu bande nga bachigochora abateneneri be union abo bakurwa asensemo eyemo bagukwana imimu cyo Nyamira nigoko bomo basabira abarimu ba Nyamira ko bachora abateneneri ba Kuppet bariya barababwate osebabwate oburayi bwokoreta abarimu amo buno musakyo ito Stephen Kimbunde agotumanya ase umogorobo bono. That the person we want to lead us going forward in this great county is one George Ayeko Mogaka. Ayeko power. Power. Ayeko power. Power. Solidarity forever. Ekero amaisonsi abekirwe bosio bwo bachori bwekiombe gyokwegera abarimu ase orosagero Nyamira gya Kuppet aburi tukoria Jumapili nige kiombe kyo gwetera organizing secretary oyokorwa bisi Evans Matuga ara abarimu bande eriokomocha igetambokero egetindi ekyo kyagarre gati y'abarimu bagendere gosegetanga bosio bwechikurekyo egati y'abarimu banyareko bakorigereria injera bawaka chikura na kwegerera egati y'abarimu bakorwa gati yensema yemo ndaite kumonyoria omo principal yuga ngachindetere chaendete kusimeka choko tatebinga twakira abantu bakurukisi county sengenjo bara abantu babo asekero kyo organize obo executive secretary intori tayare ko chaubuna abarimu watana nubuna abarimu intubuna abarimu twabeiramo eitambo songo korwa osemu Nyamira korwa shindo kabisa ase myaka yonza abarimu bakire chukura twabere to wakira abarimu bakorukisi county including baba Joel Araka, the late Basweti, the current secondary Bwana Kenyatta akorukisi county lakini noare akire chukura na abarimu ba Nyamira na babo songo amo iko chinetere choko simeka Mr. Principal etogote kama abarimu ba Nyamira afanye nini ashindwe. Our organizing secretary okorwa Mr. Matuga asega asia tokarerengia na kubwa mono amangano nsia tutebiri etore mwayaga yaye ebyatebiri na bitoji gokora na ne twegenete nga omuntu agotigera sekero ekiaye abo omuntu okorega simunere elio mwelio ntotageti ogwatananu ntumuna abarimu gosenga kya abarimu baminto etora monto dai komanye sorwete egento togochara no monto nembwa yaye okwana ime yomochi Onyamira niga abarimu abukobomo atebirete neninga nigo barachie korawa sogochora abarimu baria barachie kobayegerera bokongu na baria bararete abarimu amo nagotiga kobaga ekiombe kyo ya Kuppet abarimu ba Nyamira twarigereire twachungusire twarorenga kamurangara akaeri kaberire union ka konya abarimu in the name of George Ayeko Mogaka. Abarimu ngwanja muri support umwarimu oyo. Konde tokote abarimu bari bakobori ya chikura bare to morembe litukuria Sunday ntubuna abaki chikura no tokale ntubuna abarimu ba Nyamira county Kuppet twachirege gali tukuria rero asingenjo mu dekero ke executive secretary Mr. Ayeko tutagete twakira umuntu very competent omuntu towakirisi minga kinde yonse twanyora tari omuntu watenga akira nyarebe asinge bakwati the personal interest asoba chori obora korekane Jumapili iga ase school ya mura ya Nyamira boys nigo abarimu abo bagenderere kwakira abarwaniri babe koko ase basabirenga abarimu besokia sobonge eriyo kochora barayi bari baganetie igentege tangani erutaete kwenyoria abarimu bonse be county ya Nyamira no bachorio bonene bwe union ya ito ya Nyamira Kuppet ebokare litukuria Sunday Nyamira boys gotogote bya abantu bonse baje mambi mapema na ende tokobagana ndio morembo monene ondeta basakoleta buruburu ende yonse to sirio bogima una bolito arali Nairobi county asichigari chapa chigoita abana baito Mogaka Ayeko power. Stephen Kimbunde Soko TV, county ya Nyamira. Solidarity forever.